Veröld sem var áttundi kapli, skinn og skuggar yfir Evrópu. Nú var fyrsti áratugur nýju aldarinnar liðin og ég hafði séð Indland ásum hluta af Ameriku og Afriku. Með nýjum fognuði og dýbri skilningi helsaði ég Evrópu og ný. Aldrei hef ég elskað gömlu alfun og okkar heitar en þessi síðustu ár á undan heimstyrjaldinni fyrri Aldrei aliði brjósti eins innilegar vonir um einingu hennar nið trúa svo fast á framtíð hennar sem á þessum árum þegar við þóttum sjá róða fyrir nýjum degi. En í rauninni var þetta aðeins bjarmi af því heims báli sem tekið var að kynnta. Ef þetta vil er örðugt að koma yngri kynnslóðinni sem alin er uppið kreppur, hrun og hörmungar og næstum daglega hefur haft styrjöld vofandi yfir sér Í skilning um þá bjartsinni og tröst á heiminn sem gagd tók okkur ungu menninnaði maldamútin. Um 40 ára fríður hafi eld fjárragskerfi landana, tæknin örfað hrinnjandi lífsins og vísindarlegar uppkvöðanir magnað stolt kynsluðana. Ekkert land í Evrópu fór með öllu varhluta af framförunum. Borginnar urðu feguri og mann fleiri með ári hverju. Berlín ársins 1905 var ólík þerri sem ég hafði kynns 1901. Hér var risin um heimsborg sem ára 1910 hafði enn stórum aukist að glæsibrag. Vín, Milano, Paris, London, Amsterdam. Í hverjir nýri heimsokk var maður undrandi og glæður. Strætin urðu breyðari og glestari, opinbyrjart byggingar tilkomi meiri, verslanir smekkleri og fjölbryttari. Allt bar vittni um vaksandi velmögun. Við rítuöfundandir sáum það jafnilega og upplöfum bóka okkar sem þrefölduðust, fimmfölduðust, tífölduðust á einum áratug. Allstaðar risu upp ný leikús, bóklöður og listasöp. Þægindi eins og bað og sími sem áður hafðu verið forrættindi fámænir að stjættar urðu nú algeng á heimilum miðlungsborgara og með stiktingu vinnutímans tóku öregarnir að sækja fram til betri lífskjara og aukinar hlutildar í lífstægjendum. Allt var í örum vexti, sá sem vogaði vann. Það var örkur hagnaður að kaupa hús, fágjata bók eða málverk. Eftir því sem fyrirtæki var djarfara og stórbrotnara þeimun arðbærar að varða. Dásamlet áhegjuleysi tók að grýpa um sig í heiminum því hvað gætt stöðva þessar framfærir og dreyið úr þeim sóknar hug sem stöðuð eldist af eigin sigurum. Aldrei var Evrópa sterkari, auðugri, njöfeguri, aldrei var hún eins innilega sannferð um batnandi framtíð. Engirnima gamlir nöldursekkir sirðu hinn að marg rómuðu gömlu góðu tíma. En það voru ekki einungis borgirnar sem fríkkuðu, mannfólkið sjálft var fegura og hraustara sögum íþróttana, betra viðurværis, styrtir vinnutíma og vaksandi sambans við náttúruna. Áður var veturinn drungatími sem menn reyndu að þrauka af sér við spil á veitingahúsum eða í ólund heimahjá sér í ofkynntum stofum. Nú uppgötuðu þeirra fjöllin voruð forðabúr af solskinni, loftið þar ódáins veg fyrir lungun og lostsell munaður fyrir hörundið. Óbyggðir, haf og vött voru ekki lengur jáfn fjarlæg og áður. Riðhjólið, býtlinn og raflestirnar hafðu stitt vegalengdinar og gefið heiminum nýttur umskín. Um helgar stremdi fólk í marglitum sportjökkum þúsundum saman upp í snæfi þaktar hlýðarnar til að bruna þar á skýðum eða sleðum og allstaðar risu upp íþróttahallir eða sundlaugar. Og einmitt á badstöðunum mátti sjá breytinguna greinilegast. Í mínu ungdami var það tilviljun að hýtta reglulega vel vaksinn mann innan um nöytsvíra, ístrumaga og innfattin brjóst. Nú voru kappleikar fornaldarinnar teknur upp að nýju af ungu og gladværu íþróttafólki, sólbrendu og þraut þjálfuðu. Engir voru heima um helgar nema þeir allra snöyðustu. Allt æsku fólk ferðaðist um, kleið fjöll eða háðu kappleika. Á dögum foreldra minna skruppu þeir sem orlof fengu aðeins rétt út fyrir borgina eða í mestalagi til saltskamurgút. En nú gerðus menn forvittnir að sjá heiminn hvort allstæðar væri svona fallegt eða kannski fallegt á einhvern annan hátt. Áður var það einverðungu fólkur forreitindastjætt sem fór til útlanda. Nú ferðuðus bankamenn og óbreytir yðinæðarmenn til Ítalíu eða Fraklands. Það var orðið ódýrara og þægilegra að ferðast en fyrst og fremst var það hinn nýji andi, aukinn bjartsinni fólksins sem gerði það djarfara í ferða áallinum sínum frjálsmannlegra og ósingara. Menn skömmuður sín fyrir að hafa áhyggjur. Öll kynnslóðin gekk æskunni á hönd. Allir voru stóltir af að vera ungir, gagstætt því sem týðkæðist í uppvexti mínum. Skindilega hættu ungir menna satt ná skekki og brátt fóru hinn er eldrið að dæmi þeirra til að sína þess ekki gamlir. Æska og fjör en ekki virðuleiki vurðu kjör á dagsins. Konur flegðuðu af sér lífstekjunum sem þrengt höfðu að barmi þeirra, hættu að ganga með sóllífar og slæður því nú óttuðust þær ekki lengur loft og sól. Þar stýttu kjólana til þess að auðvelda fótaburðin á tennisfellinum og bligðuðust sín ekki lengur fyrir að sína fótleikina ef þar höfðu fallega að kálfa. Klæðaburður fólks varð eðlilegri með hverju árinu, menn gengu í sportböksum og konur tóku að ríða í nakk. Fólk hætti að fela sig hvort fyrir öðru. Heimurinn var ekki einungis orðin fegurri, hann var einnig frjálsari. Það var heilbrigði og sjálfströðst kynnslóðarinnar er næsta á eftir okkur kom sem skapaði þetta frjálsræði í síðum og háttum. Nú sáist ungar stúlkur í fyrsta sinn fara í útilegu með vinum sínum amðar þess að hafa fyldarkonu í eftirdrægi og nú gengur þar að leikjum og íþróttum með pildunum, frjálsar og óþvingaðar. Þar voru ekki lengur smeykar um sig nýja teprulegar, vissu hvað þar vildu og hvað þar vildu ekki. Úr því að þær voru sloppnar undan smásmögulegum húsaga fóraldra sinna og farnar að vinna fyrir sér sjálfar á skrifstofum eða við ofnbér störf, heimtuðu þar einning réttin til að lífa sínu eigin lífi. Skækjulipnaðurinn, eina form ástallífsins sem gamlitíminn sá í gegnum fingur við, var greinilega á undanhaldi sögum þessa nýja hilnama frelsis tepuruskapur var orðin úreldur í hvaða mynd sem var á baðstöðunum gerðist það ættíðara að rifin væri niður skýðgarður sá sem fram að þessu hafi verið talin sjálfsæður millir karla og hvenna fólk bleiði það sína ekki lengur fyrir að sína skapnað sinn á þessum eina áratög sótti mannkinnið fram til meira frelsis og hispursleisis en það hafi áður gert á heitli öld lífið hafi öðlast nýja hrinnjandi Það var ótrúlegt hvað eitt árgat bórið mætti skautið sér. Nýjar uppfinningar og uppkvötanir ráku hver aðra og voru þegar í stað hagnýttar í þá og almennings. Í fyrsta sinn fundu þjóðirnar til þess að þær höfðu sameigilegra haxmuna að gæta. Dæin sem Seppelin hóf sig á loftil fyrsta flugsins var ég á tilvílum stattur í Strasburg á leðminni til Belgiu. Ég sá hvernig mannfjöldin fagnaði hinnu svífandi loftfari meðan það nýtaði nokkra hringi kringum domkirkjuna líkt á til að votta þessu æfa forna mannvirki virðingu sína. Um kvöldið þegar ég var stattur í Belgiu á heimilið fyrr herens barst okkur svo fregna loftvarið hefði rapað í grendvi ekturtingun. Fyrr heren var með tárin í augunum og í mikilli geðsherringu. Þótt hann var í Belgium aður, tók hann sér nærrið þetta óhappina þýsku granna því eins og Evropabúa og nútíma manni semdi var hann stoltur af sameinlegum sigri mannkynnsins á náttúruöflunum og hryggur yfir slísinu. Við samfögnuðum í vín þegar Bléri Jót flög yfir ermarsund líkt og hann var í hetja okkar heimalands. Sögum stolts okkar yfir sífældum sigrum, tekni og vísinda var evrópskur félagsandi og evrópsk samfélagsvítund tekin að láta á sér bæra. Eru ekki öll þessi landamæri marklisa einn, sögðu menn við sjálfan sig, Þegar hvaða flugvel sem er getur virt þau að vettu ég? Hviljik reppa pólitík og sér viska að það var tollmúra og landamaraverði? Hviljik mótsögnu tíðarandan sem allur leggst á sveif með einingu og alþjóðlugu bræðralagi? Þessi hafning tilfinningana var engu minna fagnadarefni en flugið sjált og ég kenni í brjósti um alla sem ekki livðu æsku sína í Evrópu á þessum vonbjörtu árum. Sannleikurinn er sá... Að loftið í kringum okkur er korkið dauðtnja tónt, það ber í sér sveiflu og hrinnjandi tímans og smám saman mótar hún hug okkar og hjarta. Hinnar almennu framfarið urðu okkur öllum aflgjafi á þessum árum og hver styrti annan í trú sinni á betra líf. Ef þetta vil höfum við, vanþakláttir menn, þá ekki gert okkur ljóst hversu aðstæðurnar voru okkur líðthotlar en sá eitt sem uppi var á þessum bjartsinistögum veit að síðan hefur allt verið nignun tóm og formirkun. Það var dásamleg upparfun að finna þannan vorblæ leggja um sig frá öllum Európusröndum, en ánþess við vissum af var það sem hitlaði okkur ekki hættulust með öllu. Sá hressandi gustur sem leikum Európu og færði henni sjálfströst og stolt, bar einning með sér kolguski. Velgengnina hefði eftirvill borið of bráðan að, Ríkin og borgirnar erfist ofst nöglega að völdum því þegar menn eða ríki finna til máttarsins kemur þörfin að neyta hans eða misbyta honum. Frakland var að kapna í auðafum en það vildi meira af svo góðu, langaði í eina nýlendu enn þótt að hefði enga menn til að nema þær gömlu. Það láfi styrjöld út á Marokko. Ítalija vildi fá kýri næka, Östuríki innlimaði Bosniu, Serbíja og Búlgaríja þjörmuðu að Tyrkjum og Þískaland, sem ekki var viðbúið í byli, reyti hramana til höggs. Alstaðar var olga í blóðinu. Af sigur sæli baróttu þjóðanna fyrir því að ebla fjárhagskerfi sitt leti í aftramt útþænslu stefnu sem geysaði um löndin eins og sótnæmur faraldur. Frönsku yðjuhöldarnir sem grættu á táafingri hömuðu skekk stjættarbræðurum sínum í Þískalandi sem líka hafðu komið nývið sínum í feitt. Báður vildu meiri markað fyrir fallbissur þeirri Krupp og Snæder Kruzó. Skeipafélaginn í Hamburg sem voru geyfileg gróðafyrirtæki unnu gegn félagunum í Sáþamton, ungversku stórbændurnir keftu við þá særfnesku og yðinringarnir háðu harða baróttu hverfi annan. Allir voru ornir trilltir í meiri og meiri auð. Spyrjum að það nú sjálfan sig eftir rólega yfirvegun hversvögn að Evrópa fór í stríð 1914 er ekki und að finna neina skinsamlega ástæðu, ekki einusinni neitt tilöfni. Það var ekki barist um einar hugssjónir, tæpast einusinni um eina litlu landamæra skika. Ég get ekki skýrtað öðruvísi en sem hörmulega misbrúkun á þeirri afgangsorku sem þjóðunum hafi sapnast á 40 fríðar árum og nú kræfðist allt í einu skjóttrar útrásarð hvertir íki fann skindilega til máttar síns og glemdi að hinn fundur nákamlega til hinn sama öll vildi þau auðgast og ágindust eitthvað af reytum granna sína og sárgrætilegast var að einmitt súk hendin sem við hafðum mestar mætur á blekti okkur mest hinn almennabjart síni hver um sig held að anstæðingurinn myndi slaka til á síðustund þess vegna hófur stjórnmálamönnirnir sinn ráskinsleik Fjórum eða fimm sinnum lekuð þeir sér að eldinum við akadýr í Albaníu og að Balkan og þjóðirnar þjöppuðu sér sífelt fastar saman í anstað hernaðarbandalög og gerðust ævíðalegri. Í Þýskalandi var lagður á stríðskróðaskattur þó fríðartímar væru og í Fraklandi var herskildutímin lengtur. Loks listist hinn innibyrða orka úr læðingi og blíkurnar yfir balkan síndu úr hvaða átt óveðrið nálgæðist Evrópu. En var stríðsóttin ekki komin í algleiming, en þó lifði sífælt í kólunum. Það setti alltaf að okkur óljósan geyð þegar skot hvað við á balkan. Skildi stríðið þá skella yfir okkur án þess að við vissum hvers vegna og til hvers. Hægt, allt of hægt og híkandi, eins og okkur er nú orðið ljóst, hófu fríðaröflinn andof sitt. Undir þeirra merkjum stóðu jafnæðarmenn sem áttu miljónir fylgismanna á víðodreif og, og hafðu baráttu gegn stríði á stefnuskrásinni. Þar voru einnig hinvoldugu samtug katholika undir fórustu Páfa ansamt nokkrum alþjóðlegum ringum og loks neyrust fáeinir skinnsamjur stjórnmálamenn öndverðir gegn þeirri pólitísku refskák sem háð var á alþjóðavettfangi. Við rítöfundar stóðu mittning fast og ákveðið í fylkingu fríðarsinna þóttu varum samtakalauðsir eins og jafnan fyrir. Því miður voru flestir mentamenn áhuga lausir fyrir þessum málum því sökum bjart sín í okkar var stríð alls ekki á dagskrá sem siðferlegt vandamál. Ekkert meiri hátar stríð hafa áhrifamenn þessara tíma látið eftir sig þar sem styrjaldum eru gerð skil sem almennu vandamáli eða röggsamlega vara við þeim. Við heldum það digði að hugsa sem európskir borgarar og efla alþjóðlegt bróður þegar þótt við létum málinn ekki beint til okkar taka. Og það var emmi til á ungu kynslóðinni sem stefna okkar fann mestan hljómgrunn. Vinnur minn, Basalgett í París, hafði sapnað um sig hópi ungra manna sem í trássi við afstöðu eldri kynslóðarinnar afneituðu þröngsittni þjóðurðinstefnu og ágengri heimsvalda pólitík. Jules Romijn, sem orti í stríðinu mikla Európutrápu, Georg Duhamel, Sjálfsvíldrag, Durtan, Renni Arko og Sjón Ríkjard Blokk voru allir ágafir formalendur hinn að nýju hugssjónu af um Európu og skeleggir anstæðingar hernaðarstefnunar eins og í ljós kom þegar mest á reyndi í stríðinu. Hefur frakland sjaldan átti að hugprúða og gáfa það æskumenn. Í Þýrskalandi var það verfel sem mest lagði af mörgum til bræðralags hugssjónarinnar með ljóðabokinni Veldfröndt. Reni Sikkele sem var Elsassbúi og því mikill vandi á höndum reyndi af aðlefli að glæða skilning melli þjóðana. Frá Ítalíu hljómaði bróðurkveðja G.A. Borges og kvartningar orð bárust frá Skandinavíu og slafnesku löndunum. Komdu til okkar, sagði mikill hæfur rúsnensku rítavundur í brefi til mín. Síndu stórst löfunum sem vilja siga okkur út í styrjöld að því austurrikismenn viljið ekki stríð. Já, við hafðum allir mætur á nútíðinni sem bar okkur á höndum sér og Evrópa var óskaland okkar allra. En þessi fróma trú á skinnsemyna að hún myndi hindra glabræðið á síðustundu var í appframt okkar eina sög. Og ég sannleika sagt lásum við ekki á nóri gömgefni þau dómsorð sem letur við voru á vekkin. En er það ekki ymmit aðal æskunar að vera vonglöð en ekki tortrykin? Við treystum á sjórið á allþjóða samband jafnaðarmanna við trúðum því að hjártbreytarstarfsmennir myndu heldur rýfa upp teinanna en flytja félaga sína eins og sláturfíja til vývallana við ryttum okkur á konurnar að þær myndu neyta að færa börn sín og eigin menn mólokk að fórn við vorum sannfæðir um að andlegur og siðferðilegur styrkur Evrópu myndi byrtast með makt og miklu veldi að úrslita stund sameinlegu hugsunastefna okkar Ásamt þeirri bjart síni er framfæriðnar gáfi af sér kom okkur almennt til að vanmenta og fyrirlýta hættuna. Og enn fremur, það sem okkur skorti var fóristu maður er kynnið að kalla fram og skipuleggja hérna blundandi krafta. Raunar áttum við eitt framsínan vökumann í okkar hópi en merkilegast var að þessi maður sem örlöginn hafði útvælið okkur til fóristu var lengi með öllu ókunnur þótt hann lifði mitt á meðalvorr. Það var mér til lans að ég skildi uppgöta hann á síðustu stund því slíkt var enginn hæðarleikur þar sem hann bjó einhverstaðar í París fjarrri öllum dægur glömmi. Ef einhver vill skrifa heidarlega sögu franskra bókmynda á 20. völd má honum ekki sjást yfir það furðulega fyrirbæri að Parísarblöðin hófu skaldskap allskonar manna til skíjana en þekktu ímyndst ekkert til höfu snillinga tímans eða nefndi þá í raungu sambandi. Frá Valdamotunum og til 1914 sá ég Pól Valerís aldrei getið sem skálts í blöðunum Fíkaró og Matín. Lítið var á Marcel Proust sem nokkurskonar spjátrung og á Romain Rolant, engungu sem kunnatum hann í tónlist. Þeir voru komnir fast að fymtugu þegar fræðarsólin sendi híkandi fyrstu gísla sína yfir nabþera. Og stórvirki sín unnu þeirri kyrþei í borg sem var öllum öðrum forvittnari um menningarlega nýjungar. Tilviljun ólið því að ég uppgötaði Romain Roland í taka tíð. Rúsnesk kona í Flórens, myndhaggari að yðin, hafði bóðið mér til tetrikkju í því skyni að sína mér verka fyrir sig og reyna við högmynd af mér. Ég kom á slaginu fjögur, óminnugur þess að manneskjan var rúsnesk og því hafin yfir tíma og stundvisi. Guðmulba Buska er fóstrað, hafði móður listakonunar að þýrmi skildist, bað mig að býða og vísaði mér til vinnustofunar sem myndrænust var fyrir það hverja allt var þar á tjá og tundri. Alls stóðu þarna fjóra litlar höggmyndir sem ég var tvær mínútur á skoða. Til þess að nota tíman greip ég bók eða réttra sagt nokkur móleit hefti sem þarna lágu. Kajé de la Quinzán hýttu þau og mér rámaði í að hafa heyrt þetta nafni í París. En hver gætt fyls með öllum þessum smátíma reytum sem þutu upp eins og góðu gróður um landi þvertu endilangt og dói fyrir varði? Ég fletti heftinu lóp eftir Romain Roland og tók að lesa af sí vaksandi undrun og áhuga. Hver var þessi frakki sem þekkti Þískaland svona vel? Brátt varði listakonunni hinn þakklátasti fyrir óstundvísina og þegar hún lokslétt sjá sig var það með fyrsta verk að spyrja hver er þessi Romain Roland? Hún gæti lítið frættning um það og fyrst þegar ég hafi útvegað mér hinnbindin sem út voru komin varð mér ljóst að hér var að ferðinni verk sem ekki var helgað neittin sérstakri Evropathjóð heldur þeim öllum og bræðralægi þeirra. Hér var loksfundin maður sem hafið gæt merki syðgæðisins á loft skáld með samúarfullan skilning, leitandi huga og máttuga réttlættiskend af samt hálítri trú á það hlutverk listarinnar að byrja fríðar orð millir þjóða. Meðan við hinnir dunduðum við að semja stutt ávörp, hafi hann í þögn og þólirmæði gengið að því verki að draga upp þá skapgerðarmynda þjóðunum sem best var til þess fallin að vekja gagkvaman skilning og samúð. Þetta var fyrsta skáldsagan sem skýrskotaði markvís til allra Evrópu, fyrsta alvarlega ákallið um sáttvísi áhrifa meiri en lofsungar fyrr herins af því hún náði til fleiri lesenda, Skeleka reyjan öll flugrið og mótmæli. Hér hafði í kyrþei verið skapa það verk sem við hafðum allir óavitandi vonað og þráð. Fyrsta verk mitt í París var að spyrjast fyrir um hann, hafandi orð göttess í huga, hann hefur fræðist og getur uppfrætt okkur. Ég spurði um hann hjá vinu mínum, fyrir hér en rámaði í leikrit eftir hann ulvana sem síndur hafðu verið í leikúsi jafnaðarmanna tega tertu pöbl. Basalgett hafði aftur á móti hýrt að Rolán var í tónfræðingur sem skrifað hefði dáluti hver um Beethoven. Í spjaldskrá landsbókasapsins franska fann ég skráðar eftir hann tólf bækur um eldri og yngri tónlist og sjö eða átta leikrit sem öll hafðu komið út hjá minni hóttar forleikjurum eða í tímaritinu Kajér til Akvinsson. Lokk sendi ég honum bók eftir mig til að koma á einhverju sambandi á okkar á milli. Brátt kom bref sem hafði að geima heimbóð til hans og þannig egnaðist ég að þann við inn sem ásand fröyd og fyrr herin hefur haft á mig frjóðust áhrif og á stundum er að sé að ráðið miklu um lífstefnu mína. Merkist dagar lífsins ljóma skærar í endurminningunni en þeir venjulegu og því stendur þessi fyrsta heimsokk mér enn glögt fyrir hugskottsjónum. Leiðin lá upp fimm þraunga stiga í óskup hverstaslegu húsi við Montparnasse og strax framann við dyrðnar fannst mér undarlega hljótt. Hér heyrðist kvorki niður gödunar nýja kvinurinn í vindinum sem þauðt undir glukkum í trjám hins gamla klusturgaðs. Rolann laugu upp fyrir mér og böði mér inn. Herbergi var lítið en bókaskapar höldu allaveggi frá gólfi til lofts. Í fyrsta sinn leiti ég í þessi bláu undarlegu björtu augu, skærustu og jáfram góðlegustu augu sem ég hef nokkurt í mann séð. Er hann rætti við mann, fengur þú líf og lit frá inri glóð, gáttu þú liftrað af geðsra ringu, orðið djúb af íhyggli eða myrkvast af trega. Rauðir kvarmarnir báru vottum ofþreitu af lestri og vögum, en eigi að síður ljómaði af þessum frábæru augum samúðar ykkur ylur. Útlitt hans fannst mér ískikilega viklulegt. Hann var hár og grannvaksinn gekk öllitið álútur, líkt og óteljandi vinnustundir hans við skrifborðið hefðu byggt hann í baki og enn veiklulegri síndist hann vegna þess hvað fölur hann var og skarplitur. Hann talaði lágt og kastaði yfirleitt ekki orkusinni á glæ, fórnast um aldrei út á göngu, borðaði lítið, drakk horkin í rekti og forðaðist alla líkams áreinslu. En setna komst ég að raunum hví lík fádæma segla bjó í þessum minnlata sama manni fylgt vinnu þól til andlegra starfa, lindis baka þetta viklulega útlýtt. Hann kann setið klukkutímum saman að vinnu við skrifborðið alþakir blöðum og vakað halvara nætur við lestur í rúmi sínu og aldrei unni hans er meira en fjögura eða fimmstundasveps þótt reyttur væri. Tónlistin var eina af þreyingin sem hann leiði sér. Hann leik dásamlega á píjano með ógleimanlega mjúkum ásletti gældi við nóturnar eins og maður vildi ekki beita þær valdi heldur laða frá þeim tónana. Já, engum hinn að miklu tónstillinga, ég hef hlustat á Max Reker, Bussoni og Bruno Walter við ágæð þessu skilirði, fannst mér ég að skinja eins vel anda hinn að kæru mistara. Maður hlaut að fyrirverða sig akkvært vítækri þekkingu hans. Þessi maður sem eiginlega livði engungu í bókum hafði á valdi sínu bókmentir, heimsbeggi, sögu og og vandamál allra landa á alda. Hann vissi allt um tónlist, þekkti ég að byrja smávægilegustu verk eftir galúpi, telemann og ímsa sjötta eða sjöunda flokks listamann. Þar að þau ekki fyldist hann af alhug með öllum viðbörðum nútímanns. Úr þessum óbrotna einsettumanns klefa sá vítt um veruld alla. Personulega hafði hann á trúnað mestu andansjöfra síns tíma, verið læriðsveitnirinn ans gestur á heimili Vagners, vinnur Sjóriís. Tolstói hafi rýtað honum hér fræga bref er ættíð mun standa sem mannleg trúarjátning með almestu bókmentalegra stórvirkja höfundarins. Hér þóttist ég skinja og það veku mér stöðugt nýja fagnadarkend, mannlega og siðreina yfirbyrði, andlegt sjálfstæði ánróka, frelsi sem eðlislögumál sterkra sálar. Við fyrstu sín vissi ég, eins og setna kom á dægin, að hér var maðurinn sem tólka myndi samvisku Evrópu þegar ég åtta skærist. Við töluðum um Jóhann Kristófer. Rólands skýrði mér frá því að hann hefði með verkinu viljað inna af hendi þrefaldaskildu, votta tónlistinni þakklati sitt, játa trúsina á einingu Evrópu og skóra á þjóðirnar að taka sönsum. Nú yrðum við allir að hefjast handa hveri sinni stöðu hver í sinu landi og hver á sinu tungu. Nú verði allir að halda vöku sinni af sí vaksandi árvekni. Öll hattur sinns séu eðli sinu samkvæmt ófyrirlitnari og ágengari en hinn sem að sattum vinni. Ögþess blási ímsir gróðahyggjumenn að kolunum og þeir séu miklu óvandari að ráðum en skoðanabræður okkar. Afturhald stefna sé sínilega í uppseglingu og barátt á gegn henni sem mikilvægari en þjónustafi listina. Treyji hans yfir haldleysi mannlegra viðletni fannst mér halvu átakanlegri vegna þess að hér átti í hlut maður sem sjálfur hafi skapað ódöðlega listaverk. Listin getur verið ostil hugunar í enga leifivoru, sagðan við mig, en gækvartur ömfuruleikanum má hún sín einskís. Það var árið 1913 sem þetta samtal átti sér stað og eftir það gerði ég mér fyrst grein fyrir því að okkur bæri skilda til að sitja ekki auðum höndum og horfa á ófríðar hættuna magnast í Európu. Ekkert veitti Rolán játfýraða síðferðilega yfirbyrði yfir alla aðra og það að hann hafi brinjað sig undir eldrunina. Við hinnir hafðu meðning aðfaðs nokkuð hver á sínu sviðiði. Ég hafði þýtt mikið og vakið aðdykli á skaldum grannþjóðana, hafði fyllt fyrr herin á fyrirlestraferðum Allþískaland 1912, en svo ferð var farin undir merkjum fransk-þísks bræðralags. Við ópenbært tækifæri í Hamburg fjallist þeirri faðma fyrr herin og demel, mestu ljóðskald franskratungu og þískrar, og ég hafði afakið áhuga rænhards fyrir leikritum fyrr herins. Samvinna okkar heima og erlendis hafi aldrei verið innilegri nýja upplúri og á mörgum hrypningar stundum gengum við fram í þeirri döl að við hefðum vísað heiminum rétt að leið út úr ógöngunum. En hann létt sig slíkt bókmentarleg samstarf litlu varða og hjælt áhrum að klöngra sínar eigin ófærur. Loftið var ramagnað og við og við hrjökkur neistar Tzabernhegslid, Öngþvitið í Albaníu, að vísu aðeins neistar en þókatt hver þeirra nætt til þess að kveika í tundrinu. Við östuríkismenn kendum þess engar glögt að við vorum á hættusvæðinu miðju. Árið 1910 varð Frans Jósef keisari áttræður. Þessi öldungur sem orðin var að tákni keisaraveldisins gata ekki hjarrað öllu lengur og einhvern veginn tók það að leggja því menn að eftir hans dag myndi hitt forna ríki liða sundur. Þjóðabrótin gerðust æg antígar í hvert öðru og aukt þess byðu í Ítalíja, Serbíja, Rúmeníja og í vissum skillingi meira að segja Þískaland eftir því að skipta ríkinu á milli sín. Balkanstyrjöldinn þar sem Krupp og Snyder Crusoe reyndu morðtól sín á erlendu fallbísufóðri líkt á þjóðverjar reyndu setna flugvila sínar í spænsku borgararstyrjöldinni markaði nýjan áfanga fram á brún hengiflugsins. Hvað eftir annað vorum við með öndina í hálsinum en brátt létti okkur á ný, ekki í þetta sinn, og vonandi aldrei. Við vitum af reynslunni að það er margkvalt auðveldara að reyka sögu ákveðins tímabils en að lýsa hinn um almenna tíðuranda. Hann byrðist ekki í ofnbyrjum atbyrðum, heldur miklu fremur í hverstafslegum smáatvikum eins og þeim sem ég ætla að skjóta hér inn. Ég reynskinlega sagt trúði að því ekki þá að styrjöld myndi verða, en tvísvar fekk ég hugbóð um hanna mér til mikillar ángistar. Fyrra atvikið gerðist í sambandi við réll, nextlið, en það mál mun vera á fára viturði eins og margir aðrir merkis viðburðir á baksviði sögunar. Ég var svolítið málkunnugur þessum réll ofursta, en hann var aðal personan í einu flokknastan njóstnamáli sem sögur fara af. Hann bjó í nágrinni við mig í borginni, Og T. Rannsóknar Dómari, vinnu minn, hafði einu senni kynnt mig fyrir þessum góðlátlega manni á veitingahúsi þar sem hann satt makindarlega við borð og rekti vindilsinn. Síðan helstuðumst þið út á götu. En setna uppgöttaði ég hversu lífið í kringum okkur er auðugt af lindartómum og hver lítið við vitum um nákvæmna voru. Þessi ofursti sem leit út fyrir að vera góður og gegn miðlungsmaður í sinni stjætt var í rauninni trúnaðar maður ríkiserfingjans. Honum var falið það mikilvæg hlutverk að veita leyni þjónustu hersins, forstöðu og vinna gegn jóstnum erlendisfrá. Nú kom upp sá kvittur að árið 1912, þegar Balkanstyrjöldin stóð sem hæst og Rústland og Östuriki hervættust korrgegnaduru, hefði mikilvægast að leyniskjál austuríska hersins, sjálf sóknar áallunin, verið seldi Rústlands, en slikt hefði hlotið að orsaka ægilegt blóðbað ef til ofriðar hefðu komið þar sem rússar þekktu þá fyrirfram allar hernaðar aðgerðir austuríkismanna. Skelving herfóringar á síns yfir þessum svikum var meiri en orðfá líst. Sem yfirmaður leinið þjónustunar fekk réll ofursti þar hlutverk að hafa uppi á svikaranum sem hlut að vera einn innsti koppur í búri hjá herstjórninni. Utæringisraðunetið sem ekki treysti fyllilega fórsjá herstjórnarinnar hófst ytninghanda um rannsókn án þess að gera herfóringar að hannu viðvart, var slíkt mjög einkernandi fyrir tókstreituna millir hérna ymsu stjórnatilda. Gaf það lauruglunni meðar annars fyrirmæli um að opna öll býðbreið frá útlöndum án tillits til viðurkendrar fríðhelgi brefa. Dagn okkur barst á eina postofuna bref, sendt frá rúsneska landamarabænum Podvolosíska og áritað dullnefninu óperutansleikur. Þegar umslagið var opnað fannstaket bref en hins vegar 6 eða 8 flunkur nýjir þúsungrónu selar austurískir. Lörglustjórninni var óðra tilgjönd um þetta grunnsanlega bref og sendi hún leinilörglumann þegar á vettvang með skipun um að handtaka tafarlust væntanlegan viðtækanda þess. Um eitt skeið virtist harmleikurinn ætla að fá á sig svið vínarrefjunar. Um hátegi spilið kom maður og spurði eftir brefi með áreituninni óperutansleikur. Afgreiflu maðurinn gerði laurugli þjónunum strax er leilinlega viðvart en sá síðar nefndi hafði einmitt bröðið sér frá í hátegismat og þegar hann kom aftur var það eitt vitað um ferðir ókunamannsins að hann hafði tekið sér leifuvagn og ekkið eitthvað út í bæ. Hófst á annar þáttur skopleiksins. Á tímum leiguvagnana sem voru hinn glæsilegustu farartæki með tveimur hestum fyrir leit egetlinn allt á stort á sig til að leggja hönd að ræstingu farkostins. Á hverju vakstuð var því svo kalladur vaskarl sem hafði það starmi höndum að gefa hestunum og þó vagnin. Vaskarlinn á næstu stuð hafði til allrar hamingu tekið eftir númeri vaksins sem síðast fór á stuðinni og eftir stundar fjörðung var lauruglan búin að hafa upp á vakstjóranum. Hann gaf lýsingu á manninum og hvað hann hafa farið inn á Kaffi Kæsirhóf en þar var í vanur að rekast á réll ofursta. Svo heppila vildi líka til að í vagninum fannst vasanýfur sem ókunni farþeginn hafi tekið upp til að opna brefið. Leinilörglumennir þuttu strax inn á Kaffi Kæsirhóf og spurðust fyrir um mannin sem þegar var á bakuburt. Þjónarnir fullirtu hinsvegar að hér væri ekki um neitt annan að ræða en réll ofursta sem hafi verið fasta gestur á veitleika húsinu frá fornum fari. Hefði hann brúðið sér yfir á hótel Klomser. Leinilörgum mennindir urðu allt ofa. Máli var upplýst. Réll ofursti, aðsti maður leinithjónustunar, var jafnframt launadur njóstnari rústnesku hérstjórnarinnar. Hann hafði ekki einungi sett hernaðar á allinuna og ímis leiniskjöl önnur heldur var nú í einu vetfangi skiljanlegt hvers vegna allir austurískir njóstnarar sem mann sendi til Rúslands hafðu undantekningarlaust verið teknir höndum og dæmdir. Nú var hringt í ofbóði til aðri staða og að lokum var málið lagt fyrir Konrad von Hötzendorf yfir mann austuríska herfóringar á sinns. Sjónarvottur hefur sagt mér að við þessa frétt hafið hann orðið fölur sem nár. Fregnin helt nú símliðis áfram til keisarahallarinnar hver ráða gerðin ragn og aðra, hvað átti til bræðs að taka. Meðan á þessu stóð hafði lauruglan gert sína ráðstafanir til þess að reill ofirsti kemist ekki undan. Um leið og hann var að fara út úr klomsirhótelinu, staldraði hann við andartak og sagði eitthvað við dýravörðin. Gekk þá leini laurugli þjótt rólega til hans og spurði hæferslega, hafi þér ekki glemt þessum vasan hýf í leiguvagni, herr ofirsti. Samstundins vissi Ríðl að hann var glataður. Hvert sem hann fór sá hann kunnuleg andlit úr leinilöruklunni í fyld með sér og þegar hann kom aftur til hótelsins fóru tveir liðsfóringjar á eftir honum og lögðu þar fyrir hans skampisu. Það hafði verið ákveðið í keisarahöllinni að þetta neikslismál skildi útkljáði kyrþein. Báðir liðsfóringjarnir stóðu vörð um herrbergi Ríðls fram að klukkan 2 eftir miðinatti. Þá fyrst reyð af skambisuskot innan við dýrnar. Dæin eftir byrtust í kvöldblöðunum fá orð eftirmæli um hinn loflega réll ofursta sem látist hafið sviplega. En allt og margir hafðu tekið þátt í rannsók málsins til þess að hægt væri að halda þig lindu. Smátt og smátt kvisaðist líka ýmislegt sem varð til að skýra hinn að sálfræðilegu hlið þess. Réll ofursti var, án þess að nokkur félaga hans eða yfirmanna vissin af, haldinn kynvillu og hafði um margra ára skeið verið í klóm fjárkúara sem að lokum hafði þröngvað honum til þessara örþri var áða. Skelving og viðbjóður greip um sig í hernum. Allir vissu að ef til styrjaldar hefði komið, mundu hundru þúsunda hafa týnt lífinu að völdum þessa eina manns sem þar með hefði hrundið keisaradæminu fram á glötunarparaminn. Nú fyrst varð okkur í Östuriki ljóst hversu mjóu hafði munað að heimstyrjöldskillja á. Þetta var í fyrsta skipti sem stríðsóttin náði tökum á mér. Dæin eftir hitti ég að tilviljun Bertu von Sútner hinn á stórbrotnu og gufugu kassöndru voru að tíma. Barn að aldri hafði þessi aðhalskona sem kominn var af tignustu ættum landsins séð óknir stríðsins 1866 frá ættaróðali sínu í bæheimi og með ákava sem myndi á Flóris Nightingale gerði hún það að höfuð markmiði sínu í lífinu að berjast gegst þér í eldum koma í vekk fyrir annars stríð. Hún gegst fyrir ótelendi fríðarfundum og skrifaði skaldsöguna niður með votnin sem aflaði henni heimsfræðar. En stærsti sigur lífs hennar var sá að hún vakti samvisku Alfreds Nobels og fekk hann til að stopna fríðarverlunasjóðin til að bæta fyrir það óhamingju sem uppfinning hans hafi valdið. Hún kom til mín og var mikinn yfirir fyrir. Fólki veit ekki hvað er á seiði, hrópaði hún upp yfir sig á götunni. Hún sem annars var alltaf vöna að tala í lágum, góðlátlegum rómi. Daltan var stríðuna sem skollið á og ennþá hafa þeir leint öllu saman og fariði kringum okkur. Hver sem að gera því ekkert, ungu mennirnir? Þetta skiptir ykkur mestu máli. Verðið nú hendur ykkar, bindist samtökum. Látið ekki gamlar kertlingar sem engin hlustar á gera allt fyrir ykkur. Ég sagði henni að ég væri á leiðinu til Parísar. Eftir vill mætti freysta þess að byrta sammeilegt áarp. Hver svona bara eftir vill, sagði nákvöf. Ástandið hefur aldrei verið svona slæmt. Strýðsvillin er senn í fullum gangi. Ég var órólegur og ég var sjálfur að ég fylgdi fangi með að sefa hanna. En í Fraklandi kom emitt fyrir atvig sem sannaði mér að gamla konan hafði metið framtíðarhorfurnar rétt þótt ekki væri mikið marktekið og orðum hennar í vín. Þetta var lítill fjörlegt atvig en mjög áhrifa mikið fyrir mig. Vorið 1914 fór ég í nokkura daga heimsokt til Túrarín á samt vinkonu minni til að sjá þar gröf Leonardo da Vinci. Við hafðum glengið klukkutímum saman um bakka loðrið fljótsins í blíðskaparveðri vorum stein uppgefin um köldið. Eftir að hafa skoðað fæðingarstað Balsaks í Tours ákvaðan við að skreppa þar í bíjó þar sem bærin var hálfsofandalegur. Þetta var lítið kveikmyndahús í útkverfi, ólíkt þeim höllum úr skínandi malmi og skigðu gleri sem nú eru farnar að týðkast. Fátaklega búinsalurinn var fullur af lágstéttarfólki, verkamönnum, hermönnum og torksölukonum Réttu og slettu alþjóðfólki sem rappaði glæðilega saman bleiðast bláum strókum af skaffir lati og kapur rál upp í kæfandi loftið þrátt fyrir reikungabannið. Það fyrsta sem byrtist á tjaldinu voru frettir utan á heimi. Fólkið horfið hlæjandi og masandi á kappbróður í Englandi og að næsta atriði gaf það líka heldur lítum gögum en það var fransk hersýning. Þriðja atriðið var Vilhjálmur keisari heimsækir Frans Jósef keisara í Vín og nú sá ég bregða fyrir á tjaldinu stað þar sem ég var þaulkunnugur, breytarpalli hinnar fórljótu vesturstöðvar í Vín og voru þar nokkri laurugli þjónar að stjáfi að býða eftir lest. Merki er gefið. Frans Jósef gengur fram hjá heiðursverðinum til að taka á móti gesti sínum. Þegar einn aldni keisari byrtist á tjaldinu og stöylaði stálið í lotin og valdur í spori eftir padlinum tók fólkið í sallnum að hlæja góðlátlega að hinnum kvítskeggjaðu öldungi. Nú kom lestin í ljós, fyrsti, annar og þriði vagnin. Dyr viðhapnar klefans opniðust og útsteg vilhjalmur annar í austuriskum hersauðingibúningi með uppsnúna kampana sperta út í loftið. Óðar en vilhjalmur keisari byrtist á tjaldinu upphást æsilegt blýstur og stapp í myrkvöðum salnum allir æftu og blýstriðu jamt konur, kardlar og börn líkt á þeim hefðu personulega verið misbóðið þetta vingjarlega alltíðu fólk sem ekki vissi meira um pólitík og heimsmál en það sem stóði í dagblöðunum þeirra var á einu augabræði orðið viti sínu fjær ég var skjelvingu lostin mér skildist kvílikar verkanir haturs áróður en hlauta hafa haft Þegar jápil frómir smábúrgarar og hermenn hér á þessum útkjálka voru orðnir svo hat rammir kæk keisaranum og þýskalandi að hraðfleg mynd á tjaldi gæt valdið hálgildings uppbýstandi. Þetta stóða vísu aðeins örskama stund þegar að næsta atriði kom var allt glimt. Fólki hlóð fyllum hálsi að skopmyndinni sem næst var sínd og slóð sér á lægir svo að undir tók. Þetta andartak síndi mér þó hversu auðvöld myndi ef til átakakæmi að æsa þjóðurnar hverja gegn annari þrátt fyrir allar sáttatheilrunir og viðlittni af okkar hálfu. Kvöldi var algjörlega eigðlagt fyrir mér. Þetta helt fyrir mér vöku. Hefði það gerst í París myndi það hafa komið ítla við mig en ekki skellt mig svo mjög. Það sem mig hrilti við var að sjá hvernig hadrið hafi grafið um sig í sálum þess að glaðværa óbrotna fólks hér á þessum afskjækta stað. Nokkrum dögum og setna sað ég að vínum mínum frá þessu atviki. Flestir þeirra lítu sér fátum finnast. Mikið hlófum við frakkar að Viktoríu drotningu, henni feitu, hér á um márið, en skömmu setna gerðum við bandalag við England. Þú þekkir ekki frakka, stjórnmál standa ekki djúbum rótum í huga þeirra. Rolán eitt let öðruvís á málið. Því hreklúsara sem fólkið er, þeimun auðveldara er að vefja því um fingur sér. Horfurnar eru slæmar síðan poinn kari var kjörin. Fyrir hans til Pétursporgar mun ekki farið til skemmtunar engungu. Við töluðum lengi um allþjóðar aðstefnu jafnaðarmanna sem bóðað hafi verið til í vín þetta sumar en einnig hér var Rolán evagjarnari en hinnir. Engin veit hver margir standast mátið þegar útbóðstilninginni verður þestu upp. Við lifum á öld hópsæfjunarinnar og múgæsingarna og vant að sjá hvernig slíkum vopnum verður beitt ef til styrjaldar kemur. En eins og ég hef þegar sagt, sviðu slíkar stundir hjá sem fýs í vindi. Okkur dætt að vísu stökum sinnum styrjaldi hug, en við hugsuðum um hana á svipaðan hátt og mennhugsun döiðan. Aðveg sem gerst getur hvena sem er, en á þó að líka um land í land og París var fögur á þessum árum og við ungir og hafmyggjusamir Ég minnist enn hillandi skobleiks sem Jules Romain hafi sett saman Stúdendar lyttu ágættan en svo leti einfalda náunga uppaður og danstittunni fyrir framann Pantheón og krýndu hann þar sem konung hugsuðana konungi skaldana til hafungar og ég hinnum skoabstelda veistlefagnar því um kvöldið ærsleðum stvið eins og gáskaföllir skólastrákar Trén stóðu í blóma, lofti var myllt og hlýtt. Hvergat hugsað um já frálítan hlun og styrgjöld anspænið slíkum töfrum. Vínátt að okkar félagana var aldrei kærari en nú og nýjir höfðu bæst í hópin hér í útlandinu, óvinnalandinu. Borgin var glaðvarari en nokkur sinni fyrr og þar sem við vorum ávikið lausir höfðum við mættur á þessari glaðvarð. Enkvar tíman þessa síðustu friðardaga fylgdi ég fyrr herin til Rúðuborkar en þar ætlaði hann að halda fyrirlastur. Við stóðum að næturlægi framan við domkirkuna þar og törn spýrur hennar glóðu í mánaskínunni. Úr að slíkir unast höfrar sér eign okkur föðurlands og úr þeir ekki sameign okkar allra. Að jórnbröðarstöðinni í rúðu á sama stað og hann var tveimur árum setna tættur í sundur af einnig þar að vjela sem hann hafði lofsungið í hvaðum sínum kvöttum við hver annan. Hann faðmaði mig að sér. Við sjáumst fyrsta ágúst heima hjá mér í Kalúkvi bík. Ég lofaði því þar sem ég var vanur að heimsækja hann á hverju sumri í sumarbústað hans til að þýða með honum hinn nýju ljóð hans. Hversvögn er ekki líka þetta ár? Áhyggjulegs kastaði ég einnig hveðju á heina víni mína. Kvatti parís, tómlátri og viðkvæminslösri hveðju líkt og sá hveður sem er að fara nokkra vikur að heiman. Ég hafði fasta áallun fyrir næstu mánuði fyrst að komast upp í sveit einhver staðar í Östuríki til að halda þar áfram verki mínu sem Dostoyevski sem ekki gatt komið út fyrir fimm árum setna og ljúka þar með bókinni Þrýr meistarar sem átti jafnframt að vera mynd af þjóðum hinn að miklu saksnillinga. Síðan ætlaði ég til fyrir herens og kannski næsta vetur í hinn að markfyrir hugðu rústlandsfur í því skinni að efna þar til alþjóðlegra menningarsamtanga. Framöndan lágu bjartar og beinar brautir af þessu þrítugasta og öðru aldursári mínu. Heimurinn var fagur og fullur af fyrirheitum þetta sólríka sumar og ég unni honum bæði vegna líðandi stundar og ekki síður vegna þeirra miklu framtíðar sem blasti við. Þá gerðist það í Sarajevo þann 20. og 8. júni að hleipt var af hinnu alræmda skoti sem í einu vetfangi lagði í rústir þann heim, öryggis og skinnsemi er hafði fóstrað okkur á mótað, sundraði honum eins og brótættu leirkiri.